Omo, my people, I don come again with better hot gist wey don dey go online now o. Carter Efe and Portable don dey get issue between their self o. Recently now, Carter Efe don come out to come slam Portable. As him tell am talk say na for him face o wey him signee Young Duo go buy car. Hey, wahala dey, dem just dey give their self back to back online. Moving to the next o, weeks after separation from him wife, Bolanle Ninoluwa o don speculate say him don find love o with him fellow colleague o, Damilola. Hey, this one now don come spark controversies o online. So my people, I know say una no like miss out for this gist wey I get for una. Just wan go on a short break o, make una no go anywhere, make una relax because I dey come back come give una the full tori. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My people, una welcome back. So as I tell una, this story wey I get for una hot well well. Carter Efe and Portable dey get serious issue now recently o, concerning the ex-signee of Portable, Young Duo. The CEO of EH Record o, Carter Efe o, don respond o to the controversial singer o, Portable allegations o of stealing and ripping off him ex-signee Young Duo. The dispute o arose after Carter Efe o and Young Duo don collaborate o to the hit song now wey they just drop o, wey im name na Oyimo, wey don prompt Portable to come dey come out o, dey claim ownership o over the artist, say come dey demand for royalties o from the song. Hey, wahala no dey finish. Carter Efe o, known as a record label boss o and also a singer, no mince any word o as he come fire back at Portable, dey criticize the singer musical prowess o, dey even dey tell am talk say he no sabi sing at all, and he come dey accuse am o of hindering the progress o of him ex-signee Young Duo. The EH Record CEO don also go on to dey express him frustration o with Portable behaviour. Dey insinuate say the singer o was motivated by jealousy and animosity o towards the success of him ex-signee Young Duo. Say he no like to hear say Young Duo dey successful. To say he don too much, he don too much for Portable, he no go fit hold am again. Na so he come out o for the video wey he go, wey don go viral now, just dey insult Portable anyhow. Two of them just dey get better issue now o concerning this im young signee. Make I read exactly wetin Carter Efe talk. He say since when Portable dey do song, he don do song with better producer. No be only that Zazuze wey don make am blow everywhere, come scatter everywhere. Since then, he no get better song again. He no wan make the boy shine. With your smelling habit, come dey follow me dey talk. E dey post news say I be ripper. For your presence, Young Duo go buy motor take jam you. Portable no wise. Even the Zazu song, and na only Olamide go give am stream. Na wetin Carter Efe just dey give to Portable. To say the only song wey don make am blow na that Zazu, and na Olamide wey even give the thing stream sef. Say apart from that sef, nothing concern am for him song. Say him song no go anywhere. Say na the only thing wey don make am successful na that Zazuze wey Olamide even make the thing even go viral. Na wetin this person just dey slam, dey give Portable anyhow. He tell am say he no sabi sing song at all. Now he don dey jealous o of him ex-signee o, because he know say him ex-signee go still blow. He relate story wey I no forget say the controversial singer o, Portable, don rage mightily o following the release of him ex-signee Young Duo new song o, Oyimo. Young Duo was under Zen Nation o, a label, this you know, owned by Portable. Before they come fell out with each other o, they come get better issue. Carter Efe for him own part o, come pick up Young Duo, brush am up, support am both financially and otherwise, wey don eventually enable the upcoming singer to come release him highly anticipated jam. Na him Portable vex. When they talk say Young Duo na still in this thing o, na still in ex, na still in signee. So all the royalties go go back to am. Ah, this one no hold Carter Efe at all. Carter Efe vex o, come out come dey tell am talk say nothing like that. Say make him no dey do bad bad belle, bad belle for where him signee dey. I think he don leave am, he don leave am. Now he don pick am now. Wetin him dey want? Eh, na so they just dey give themselves back to back online o. Online just dey hot for these two matter. Eh? My people, how una take see this story? Wetin Carter Efe do, im good at all, or wetin Portable don even dey do too much? Portable dey do too much. Like, I no understand. This guy, you know, you see this guy wey don drag come online, Young Do. Tell am say the guy spoil your car. You collect car wey you buy from, collect this one. When they talk say Young Do collect your money, aya, you don leave the Young Do. Person don pick am up, na him don drop some. You come dey vex say him drop some before you wan drop your own, because you don see say him song don dey go hit. My people, make Portable calm down o, because if they go on like this, online go choke because of them o. Online go choke too much. Portable sef don dey get too much problem with different people. This no be only ex and wey don dey get o. Now na Carter Efe. After Carter Efe, who go be next? My people, this story war too much. So my people, na the gist wey I get for una concerning Portable o. Moving to the next o. This one na concerning our Nollywood actor, popular Nigerian actor Bolanle Ninoluwa, aka Nino B, and Damilola o, wey don cause stir online o after the former made a post o. Hey, taking to im Instagram account o, Ninoluwa don share a picture of im colleague o, popular Nigerian actress Damilola. Im come ask im fans o to tag the person o in the photo, come add a rose o. Na wetin this person Bolanle Ninoluwa write towards im post o. Reacting to this im post, many people don come suggest say the actor o don move on from im failed marriage and im currently dey in relationship o with the actress wey im post. My people o, una know say no be news o say the actor recently announce say im don part ways o with im wife o, wey don cite the reasons o behind the separation o of an irreconcilable differences. Say im wife and him get difference wey too much, say dem no go fit dey together. Nino fans o were, however, quick to notice that the actress o whose picture wey im share o na divorcee too. In their opinion, both thespians marriage o no work out at all. Hey, wahala. Even the girl wey im post sef, the actress wey im post, people don notice say the girl na divorcee o, and him don divorce too with im wife. So both of them now, dem wan come work out things between their self. Damilola o, wey be formerly married to Ghanaian actor o, Chris Attoh, don get divorce o in September 2017 o, citing the reason as love not being enough. Meanwhile, fans of the actor o don advise am make e no rush enter any relationship o, and make im keep im romantic life o off social media for now. Some others o, however, come dey believe say one day the actor go reunite with im family, because he was once separated from im wife before they come still come back again. Now they don separate. Other people dey still dey get the hope o say im go still go back to im wife. While some of im fans dey give am serious warning o, serious advice, say make im no dey carry im relationship dey come online for now. Say make im romantic relationship stay off social media for now. And beside, make im no rush enter another relationship o, make im calm down dey watch first. However, no be just weeks or like say a month wey im just divorce with im wife before. Na im don rush enter another one. My people, wahala dey dey finish o. So my people, na the gist wey we get for una today. Hope say una like am well well. So guys, that will be the end of our gist for today. Hope you watched the end and enjoyed every bit of the gist. Thank you so much for your wonderful support on my page. And do well to click on the subscribe button if you haven't subscribed yet. And don't forget, guys, to go straight to the comment section. I really want to know what you think about this particular gist because it's highly needed. Thank you. And don't forget to put on your notification bell in case I drop hot trending gist. You'll be the first to be notified about it. And don't forget, guys, to stay tuned on this channel because I'll be bringing you more and more juicy gist from celebrities. Okay, I remain your number one gist blog. Till I come your way next time. For now, bye.